Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan da ri Engineer Fred Menes, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Josephine Calma, Jaime Gosum, Marcelino Lagman, Dorito Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Jenely Gatbonton, Almario Malutak, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Cho and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epipania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Arceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carrion, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Torres, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Saxius Meneses, Lucia Flores. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Minor de Mesa, Ricardo Sia, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Kari, Boy, Let, Leonie, Roel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie Jose, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco Miguel, Euprisina, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serapin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josepina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medarvo, Miguel, Pasensia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina Taruk, Paulina Elpleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Sr., Adelaida, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andong, Dolfo, Epang, Kay, Julieta, Marie, Marie Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Prudencio, Rosa, Jolan, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Jr. and Sr., Estrella, Orit Obstain, Paulina, Feliciana, Macario, Vicente, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Royland, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Caroline, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Sr., at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King Titipun ta pu anting metung a pamilya king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mitmu ya king grasya ing Ginu tamung atsu keya, ing lugud king Ginung Jesus manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing kapigaganakan king kalinis-linisan nang pusung Maria. Kekatamung pakibaluan at biayan nung makananu tayang ayapusan ing kalinis-linisan nang pusung Maria. Pauli ning maralas tamung mikasala king dibinu nang Anak Maria, sisyan ta la ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang Dios a kakatas-katasan, a pepanuan king Indu ming pakamalan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang meragul at sinulung king kabiasnan arapan ning Dios at ding tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Mariang kalinis-linisan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya me ing pusu ning Birhen Maria, ban maging matampang tuknangan na ning kekang Espiritu Santo. Kapamilatan ding keyang panalangin, maging lalu ke sanang karapat-dapat a templu ning kekang ligaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat libru ning Tagtele. King alang lunus, ing Ginu sinintang na la ring sablang baryu na ning Juda. Lesak na la pati na ring kuta a depensa na ning bansa. Ing kayarian at ding pamuntuk na kamarinayan, dala na la. Ing makatua nang lalaki ning Jerusalem, tahimik lang pakalukluk king gabun, at ing alikabuk karing karelang buntuk, at saku makabalabal karing karelang katawan. Ing dalaga, king gabun pakaruku la. Mataku mengaslak la, uli ning luang mamagus karela, lub ku saskya. Metikal na ku kening lungkut, uli ning kasiran a dinatang karing kakung kabalen. Ing anak at ding bingut, mangalyu la karing dalan ning siudad. Danupan la at mau, ausan do ring karelang indu. Mangasakab la karing dalan anti da waring sugatan, at karing indung kandungan, tunggal ditak daratang ing kamatayan. O Jerusalem, Jerusalem a pakamalan, nanu ing kakung sukat sabian? Nanu ra kang sakoruan? Ala pang migdusa king anti kanining kabilian. Kekeng kasiran, anting dayat malat a maleparan, ala nang masisinag pang. Ing kekang propeta, bukud mung kalaraman, keka balu rang sabian. Irait da ka king panaral da. Kapilan man, e ra pepakilala keka, kekang pamikasala. Uli ra, e mu na aisip pa, kailangan ing sumisi. O Zion, ustan mung ding mismung pader mu, lisak la king Ginu. Dengit aldo, ustan mung ing lua mu, magus anti. Sanan mu kekang sikanan, yak at king kalungkutan. Ibangun ka king kekaban ning kabengian, ing Ginu ulit-ulit manyambitan. Pusu mu keka yang pakabuklat, pakabuklat, manyawad kang lunus para karing kekang anak. Karing anak a mangamate king danup, king balang suluk siudad. Ing amanu. Salamat king Dios. Ika ing dangal O Dios, bakit sikwil mu kaming alang kapupusan? Manatili ka waring mua king kekang balayan. Ganakan me ing kekang balayan a pinili mu, panaun a maluat nang milabas. Ing lahi a linigtas mu, pangayalipan, maging sarili mung mana. Ganakan me ing bunduk Zion, a kekang misan meging kekang tuknangan. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Payalindalanan mu la at pasyalan deting lugal a lubus mengalasak, mirada la ring kasalang, sablang bage atyu king templo. Karin king templo, tagumpe kukulyo da ring kasalang. Karelang bandera, tinas de bilang tanda ning karelang tagumpe. Mengari la karing taung king bunduk, digsara lang dutung karing karelang palakul. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Sablang dinukit a dutung, karelang sinira karing piku at palakul. Silaban de ing karelang santuaryu, lesak de at lepastanganan ing banal a lugal. Anung nu raka? Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. E me sa kakalingwan itang kasunduan mu kekami. Mimiral ing katampalasanan nukarin mang lugal. E mo sa paburen mipakarine ring malulupig. Paintulutan mu ing purian da ka, ing kalulu at ding taung gipit. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Ika ing dangalan, ika ing ligaya ning balen na, O Maria. Mapalad ka, o Birhen Maria, uling peniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu, mipaltutu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus, ban tumagun king piesta ning Paskua. Inyang 12 banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya. Kaybat ning piesta, inuli la. Dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansingan iti ring pengari na. Inisip da kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansingan da king e re kayabe. Penintun de karing kakaluguran da at kamag-anak. Dapot e re ikit. Inya migbalik lang miyuman Jerusalem ban panintunan de. Ing katlung aldo atagmuan de. Atyu ya king kilub ning templo. Makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu, makiramdam ya at mangutang ya karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam keya king kabiasnan na at pakibat. Ipamulala la ring pengari na inyang ikit de at nganang ima na keya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampon aku migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng mibalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. At i Maria, mibule-bule na at sinikap iti ngan king pusu na. Meragul ya't sinulung king kalusugan ampon kabiasnan, arapan ning Dios ampon Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sabi ra pu kaku napun, den pu kanung akayantabe at akayabe tamu pu kaniting misa ngeni, ren pung kayanakan. Kayari na pu kanu nini ating papialung. Tradisyun yu pu yata kanu keni ing Betis, ating papialung, pati aldo kafiesta ning kalinis-linisan nang pusung Maria. Ing kalub ku pu nandin, panintunan ku pu reng anak a mamialung. Obat reng ikit ku, lalagutuk lang kasu-kasuan, makananu lang mamialung reni. E pagal la pu yata king basaan napun reng kekatamung kayanakan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Balu ta ngan pu ing katutuan a i Maria, mipangagli yang alang bakas kasalanan. Ausan tayang Immaculate Conception. Mipangagli yang alang bakas kasalanan. And that is a grace that is unique only to Mary. Kaya mu, grasyang bukud mung kaya mipagkalub, at ala king ninu pa man kekatamu. Nanu mu pu kekayu kening, kekatamu kening alang kasalanan? Bakanti ya pu ini, pwede ko pung talakad patingapun keni. O palitan ke pu ing kutang. Ating malinis kekatamu keni? Kekad ring aliwa pang mapandilu kekatamu keni, ring masikan a lub, marap king marimlang danum istung abak kasimba keni, at mabanglu, Minsan, ikatamu pang dakal a sukal a pilubluban. At minsan naman nung ninu retang e man makaing makapandilu at e mabanglu, uli ning karelang kabiayan, o mekad ala la mang kabiayan, minsan naman ila pang alang sukal a lub at e yatang daralan ing karelang kapilubluban. Ing aliwa naman kekatamu, sisimba tamu keni, sisimba tamu keti, uling tamung sukal a lub, tamung bayat a lub, buri tamung linisan, buri tamung ipagkatiwala king Dios. E ku naman lalaganasan, e ku nilalahat, pero minsan tutu, alang purung malinis kekatamu keni. Atin tangan pintas, atin tangan dinat. Ken, pwede ku nang laganasan. E taya atumbasan ing Immaculate Conception ng Mama Mary. Kanya minsan, lalu na kareng kayanakan, mekasakit para kekatamung apusan taya ing Birheng Maria. Bakit? Uling mituru kekatamu ing Maria, malinis ya. Kailangan pakiapusan taya, ala yang kasalanan, ala yang kapintasan, e mimusingan. E wari pu ing panahun ngeni, akit mu king Facebook pane, "Love yourself, embrace your humanity, kaulan mu ing kekang kainan." Makanyan ing popromote na ning social media ngeni. Makananu ne pang apusan, lalu na ding kayanakan, ing kekatamung Birheng Maria. At kaniting aldo, aldo kayari tayang pigmasusyan ing sagrado nang pusung Jesus. Kayabe taya i Maria ngening aldo, at agkatan na katamu, at paganaka nang agyu tamung pakiwangisan kaya. E tamu agyung pakiwangisan kayang Immaculate Conception. Pero agyu tamung pakiwangisan kayang Immaculate Heart. E ta man agyung pakiwangisan ing e mimusingan nang pangakagli, agyu ta naman pakibagayan, agyu ta naman apusan ing kayang kalinis-linisang pusu. E ta man miregaluan king kayang e mimusingan a pangakagli, agyu tayang tuklasan at biayan kalinis-linisan nang pusu. Ing kutang, makananu? Makananu? Pansinan taya pu ing aldo ngeni. Nanu pung aldo ngeni? Sabadu. Aldo Sabadu, aldo nang Maria. Ing aldo pung Sabadu, a tatagulaling tamu pane king Birheng Maria, makalibutad ya king aldo Biernes at aldo Domingo. Aldo Biernes, aldo Domingo. Ngeni ing Sabadu. Biernes. Ing Biernes, iya ing aldo pamagsalbat, aldo kalungkutan, aldo pamagsisi. Ing Biernes, ausan tayang makanyan. Inya atin tamung Biernes Santo. Yan ing Biernes. Ing Domingo naman, aldo ning pamagsaya, aldo ning pamitipun, aldo ning pamanyubling mebie. Kaniti taya gaganakan ing pangasubli nang mebie Jesus. Biernes, kamatayan, Domingo, pamanyubling mebie. At ing aldo pilatan, ya pin ing aldo Sabadu. Pilatan ning Biernes at Domingo, ya pin ing aldo Sabadu. Aldo nang Maria, aldo pakiapusan taya. Makatalakad libutad ning kasakitan at ning kanawan. Ing ebanghelyo pung dimdam tamu kaniting aldo ning kalinis-linisang pusu nang Maria, dimdam tamu, migaganaka ya i Maria, uling mewala ya i Jesus. At kaybat ning katlung aldo, atagmuan ne king templo. Akipagsalita ya karing talaturu, at nganang Maria, "Anak, bakit gewa mu kekami ini? E mu wari balung migaganaka kami para keka?" Pakibat ning anak Jesus, ing pilyung Jesus, "Bakit menintun yu ku? E yu wari balung kailangan kung atsu king bale ning Ibpa ku?" Sabi ning ebanghelyo, dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. At nganang sinuglung, at i Maria, ibule-bule na at sinikap it ngan king pusu na. Ibule-bule na at sinikap it ngan king pusu na. E na aintindian Maria, misamut lungkut ampon tula ing kayang panamdaman. Uling ikit ne, uling mewala i Jesus at pasibayu neng ikit. E ka de na balu ing panamdaman na, dapot ing gewa na, sininup na ngan king pusu na. Buri nang sabian, tamung tandanan, ibutad ning lungkut at tula, menatili yang magtiwala. Ibutad ning lungkut at tula, i Maria, menatili yang magtiwala. Mekad iti pu ing panagkat ing kapagmasusyan tamu ngeni. Ing malinis a pusu, kalupa nang Maria, aliwa naman itang alang kasalanan, alang kapintasan at sukal a pilubluban. Nune itang ating mabie kapanaligan ampon kapasalamatan, nanu man ing danasan, masaya o malungkut man. Ing malinis a pusu, aliwa naman itang alang kasalanan, sukal pilubluban. Ing malinis a pusu, yapin itang pusung agyu nang mibata king kasakitan, agyu nang pasalamat king kanawan. Agyu nang mibata king kasakitan, agyu na namang pasalamat king kanawan. Makimalinis a pusu, agyu nang talakad, pilatan ning kasakitan, talakad pilatan ning kanawan. Kalupa nang Maria, alya tula. Seven joys, seven sorrows, nga tamu. At kareta ngan, e mewala ing kayang pamagtiwala, a nanu man ing kayang dalanan, milako ya man ing kayang sikanan, o malyari ing nanu pa man, pangaku ning Dios, miras king kayang kaganapan. Ngana ning berso ning kekatamung Aleluyang binasa ning kekatamung commentator nandin. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mu king ing balita na keka ning anghel ning Ginu, ipaltutu. Tune pin, ing pusung malinis, sablang pangaku ning Dios, paltutu. Bakit? Uling pusu yang e manayang ablas, at pusu yang e susuku king kaplas. Pusu yang e manayang ablas, at pusu yang e susuku king kaplas. Kalinis-linisan ng pusung Maria, panalangin mu kami. Pakamalan kung kapatad, kaniting okasyon ning kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria, manalangin tamung taimtim king Dios, panpanuanan ne ing Santa Iglesia, ding sablang bansa, lalung-lalu na ing kekatamung bansa. Nga tamung maklis king kekatang kalinis-linisan a Indu, Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para king Santa Iglesia ning Dios, ding sabla nang ministro, akit da sa king karelang bie, king ing Santa Iglesia, yo ing kalinis-linisan a esposo nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing sablang bansa, ban busal ning kagutgutan, kasakitan at kaligaligan a kapalaran ning tau kaniting karinan ning lua, talang ala sa kang Maria, ing maningning a tala, a papakit king dalan papunta king kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para king kekatang bansa, ding sabla nang galame, ibat king matas dili anggana king mapakumbabang dili, mikatapat la sanang debosyon king kalinis-linisan a pusu nang Maria, at parating magkapilit tumulad karing keyang kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para kekatamu ngang makatipun keti, parati taya sanang akit king pakamalan tang Indu, ing metung a santungan king oras ning tuksu, at antimurin ing grasyang maging kapilanman tapat king dibinu nang Anak. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. O Ibpa ming atsu banua, pakiramdaman mu ring panalangin mi, panalangin ming agyag ning Espiritu Santo, akamtan da sa para kekami ing grasyang manatiling tapat kapilanman kang Kristong Anak mu, a mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a daraun mi king dangalan nang Maria, ing Indu ning Dios. Ikatula mu sana iti pabalda kekami ing saup mu ampon kapatawaran, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang pibule-bulayan mi la ring kekang santo king ligaya, king pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, king makapasubaling tula ulitan mi ya ing kanta nang kapasalamatan. Tune la ping makapagmulala ring dapat mu mabilug a yatu. Ding sablang lahi mirakayanan la king degolan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Mariang kekang alipan, tinas me uri ban maging indu neng Jesucristong Anak mu at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto yatu. Kapamilatan na yampang da ring anghel karin banua ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga, miyagumsa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian kabang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, anak ning metung a ibpa, at anak nang Maria. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, karing panalangin a tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Taman king O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan, idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, ing Anak ning Ibpa at Anak nang Maria. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, igkalub me kekami iting sakramentu ning alang anggang kaligtasan. Ikami sanang parangal king Indu ning kekang Anak, magtamasa kami king maglapo mung kanwanan, at takman mi ing masagana nang bie atsu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pusung malinis, kalupa ning kalinis-linisan nang pusung Maria, aliwa mu itang pusung alang kasalanan, dapot ita naman ing sukat tamung pagkapilitan. Nune ing pusung malinis, ya naman itang agyu nang talakad pilatan ning kasakitan at kanawan. Taung mibabata king kaplas, taung e manayang ablas. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mapamakalulung tutu, kambe da ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume tana king kapayapan, apusan ing pusung kalinis-linisan. Salamat king Dios.